Hati nk'oku naanabamukire ngu these are special structures, kuza kuba omuteezi w'akaburuuru omuribo, omu special interest group, nooteeka kwehandiikisa. You must have first of all, hati ahu nkugambira twine enkarara zaabo. Twine enkarara, buri village twine enkarara y'eminyeeto, twine enkarara ya baakirinju, twine enkarara y'abarema. And the principle for registration nitukozesa what we call principle of willingness. Omurema we yakwereka ngu nayenda kuza, nayenda kwetaba muri ako karuuru, Karuuru. noragiba kumuhandiika mu nkarara. Yaaba nanda Yatakwenda yaaba nanda tokamugyema. kwetsimbaho ninga atakwenda kwetsimbaho. Yatakwenda naiwe okureba ngu n'omurema tokamukurura okamugira ngu iwe ori omurema tokukimanya ija tokamugyema. That's why these structures are special. Principle of willingness. So I'm trying to tell you and all the listeners ngu egyo special interest group n'obu turi kugimobilizinga n'eyabanyekundiire wankyenga noteeka kuba oine ekyo kyetengo willingness Ky'okwejumbira omu karuuru ako. Omu structures zaabo. Now here is where the road takes a turn. Nimbaasa kuba ndi omunyeeto, eiziina ryangye na n'ekishushani mpandikirwe omu nkarara enkuru. Enkuru ez'eihanga ryona. Kwonka omuri egi Ntarimu. Ntarimu, tinkuza kuteera akaruuru kaabo. Kwonka nimbaasa kubategyereza aha muheru, nimbategyereza aha muheru ahakuba nooreeba za structures zaabo nizitandikira aha kyaro, aha village. Zinyegyera ziza omu miruka, zinyegyera ziza aha gomborora. Manya zigumizamu mpaka n'aha district up to national. Ezi structures nizo zikurondesa baahe? Ba MP baabo. Ba MP baabo. Onyine? Nkwine. Tikugira ngu nituza omu rukarara orukuru ngu twiheyo abo. Aa, nitukozesa structures ezaabo. Hati ezi structures nizo zikutaho ki? Enkarara zaabo. Nk'oku naabamurikira abo ba special interest groups. Nkwine gye. Kwonka naaba ndi omunyabwengye, nimbategyereza babanze baije aha muheru, hati nyije nka candidate mbesimbeho ntari muri ezo structures because the law says to be a member of parliament and local government all you have to be is registered voter omu nkarara enkuru.